আৰু যিসকলে এতিয়ালৈকে বেচটো জয়েন কৰা নাই বাট APSC প্ৰিপাৰেশ্যনৰ কাৰণে বেচটো জয়েন কৰিম বুলি ভাবিছে আপোনালোকে আমাক জয়েন ইন কৰিব পাৰি ইউ কেন ইউজ দ্য কোড Y569 and join at a very attractive discount for this particular batch at a very very minimal price. All right. Yes, coming directly to the Assam Tribune today, আজি যিখন Assam Tribune হয় front page আজি front first যেটো headline আপোনালোকে পাব ঠিক আছে তাত আপোনালোকে এই নিউজটো দেখিব যে state employees protest NPS. Okay, state যিখিনি employees আছে they are protesting for the NPS. এইটো আজি নিউজ আপোনালোকে Assam Tribune newspaper খনত পাবলৈ গৈ আছে. So if we discuss on NPS, ঠিক আছে NPS ৰ বিষয় যদি আমি পাতিবলৈ যাও, here we need to understand a few things and this is again under your governance. GS2 under যিখন আমি governance বুলি কওঁ মই আজি ৰাতিপুৱা যেটো 10টা বজাৰ ক্লাস তাতে মই আজি কৈছিলো যে আপোনালোকে সিলেবাস খন ভালকে কিন্তু সিলেবাস খন পঢ়িব তেতিয়া গম পাব যে কোনটো টপিক কোৰ লগত ৰিলেটেড মই কোৱা কাৰণটো এটো আছিল ঠিক আছে মই জানিব লাগিব যে মোৰ GS2 খনৰ আন্ডাৰত কি টপিক আহে মোৰ GS3 খনৰ আন্ডাৰত কি টপিক আহে যে মোৰ এনভায়ৰনমেন্ট আহিব টেকনলজি আহিব নে আন কিবা ইয়াতে ইনক্লুড হৈ আছে ঠিক আছে ডিজাস্টাৰ ম্যানেজমেন্ট মই কোড ইনক্লুড কৰিম ইন্টাৰনেশনাল ৰিলেশনছৰ কথা কোনখন পেপাৰত আহিব ঠিক আছে পলিটি বা গভৰ্নেন্স কোনখন পেপাৰত আহিব social justice কোট আছে women empowerment টপিক জৰ যদি বিষয় মই পঢ়িব লাগে এটো কোট আহিব হেইটো কাৰণে মই কৈছো যে সিলেবাস খন আপোনালোকৰ যিখন ওয়েবসাইটত সিলেবাস দিয়া আছে সিলেবাস খন কিন্তু আপোনালোকৰ ফিংগাৰ টিপছত থাকিব লাগিব ওকে কোনখন GS পেপাৰত কোনটো টপিক লাগে ঠিক আছে so in this one here we need to understand regarding the NPS. Okay, NPS or kotha jodi ami kobole jao if you look here the central government has introduced the national pension scheme with effect from January 2004 except for armed forces. ঠিক আছে 2004 এটো আনিছিলে কিন্তু ইমপ্লিমেন্ট কৰি দিয়া নাছিলে চেঞ্জেস আনিবলে খুজি আছিল ঠিক আছে সাউন্ডৰ কিবা এটা ইস্যু এটা হৈ আছে সাউন্ডৰ ইস্যুটো মই আজি আপোনালোকৰ এই ক্লাছটো এন্ড কৰি পেলাই সাউন্ডৰ ইস্যুটো আমাৰ টেকনিক্যাল টিমৰ লগত সেটেল কৰিবলৈ গৈ আছো ঠিক আছে আজি এই সেশনটো এন্ড কৰি পেলাই সেশন থকা কাৰণে মই মানে ফোন নাই কৰা টেকনিক্যাল টিমক বাট জাস্ট ইমিডিয়েটলি আফটাৰ দ্য সেশন আই এম গোইং টু সলভ ইট okay all right so in 2018 to streamline the NPS and make it more attractive the union cabinet approved changes in the scheme to benefit central government employees covered under NPS aru yate apunaloke ei point to moi jodi koise kiba karanot keteba MCQ point of view jodi moi kobole jao di dibo pare ঠিক আছে কোনে ৰেগুলেট কৰি আছে implement and regulation okay the national pension scheme implementation and regulation কোনে কৰি আছে that is none other than PFRDA এর abbreviated version আমি কি কৈ আছো Pension Fund Regulatory and Development Authority এই organization টোৱে কৰি আছে গুটে regulationer কাম to for the NPS okay PFRDA যদি আমি কবল যাও this is again a statutory body মই আপোনালোকক আগতে পঢ়াইছিলো statutory body constitutional body this kind of topics we have discussed so this is a statutory body কিহৰ কাৰণে to set up কৰা হৈছে to regulate promote and ensure orderly growth of NPS ঠিক আছে কেতিয়াবা যদি আপোনালোকক ইয়াৰে ৰিলেটেড কিবা টপিক লিখিব লগিয়া হয় বা কোৱেশ্চন আহে আপোনালোকে এই পইণ্টছ বিলাক ইনক্লুড কৰিবলৈ পাৰিব ঠিক আছে then another important thing we need to know that is the difference between the national pension scheme and the old pension scheme আগৰ যেটো old pension scheme আছিল আৰু the national pension scheme এই দুটাৰ মাজত এটা আমাৰ ডিফাৰেন্সটো কি আছে ঠিক আছে সো আমি old pension scheme under যিখিনি মানুহ আছিল তেওঁলোকক কি কোৱা আছিল যে 50% of the last drawn salary retirement time 50% of the last drawn salary যিখিনি আছে সেইখিনি তেওঁলোকক পেনশন হিচাপে দিয়া যাব but what is being said under the NPS কি কৈ আছে যে গভৰ্নমেন্টও কন্ট্ৰিবিউট কৰি আছে এমপ্লয়িজও কন্ট্ৰিবিউট কৰি আছে আৰু আফটাৰ ৰিটায়াৰমেন্ট they will be able to withdraw a portion of it আৰু তাৰ বাকিখিনি তেওঁলোকৰ থাকিব as NVT annual NVT তেওঁলোকে হেখিনি লব পাৰিব একদম বেসিক পইণ্টটো কৈছো ঠিক আছে সো এতিয়া নাও the people are protesting against this NPS to আজি বুলি নহয় বহুত আগৰ পৰাই চলি আহি আছে ঠিক আছে and the people they want to go back to the old pension scheme regime okay আপোনালোকে পাবো যেটা আপোনালোকে ডিটেইলছত পঢ়িব আপোনালোকে পাবো যে there are few states who are on the verge of bringing back the old pension scheme তেওঁলোকে পুৰণা pension scheme to return আনিব খুজিছে states বিলাকে আৰু এই নিউ পেনশন স্কিম NPS লকে কনভার্ট হোৱাৰ ৰিজন টু কি আছিল what was the reason of getting converted to the national pension scheme because again the pension liabilities of India grew excessively pension liability
ঠিক আছে হেতু again from economics point of view আহিছে কথাটো যে pension liability কাৰণে খুব বেছি এটা huge amount এটা accrue হৈ গৈছিলে for the government of India ঠিক আছে হ'ব okay next one again from the Assam Tribune today eta apnaloke ki pabo IMD may soon get additional sets of AMDR weather observations okay so this comes under your technology topic the topic of technology under your GS3 ঠিক আছে science and tech environment এই ধৰণৰ টপিক বিলাক আপোনালোকৰ general studies 3 পেপাৰ খনত আহে okay আৰু ইয়াতে মই যদি আপোনালোকক কও যে from MCQ point of view এইখিনি আপোনালোকৰ ইম্পৰ্টেন্ট হ'ব ইয়াতে এটাটো হল যে মই আপোনালোকক আৰু এটা কথা বাৰবাৰ কৈ থাকো যে জতে আপোনালোকে abbreviation পায় wherever you get abbreviations go through the abbreviations কাৰণ এনেকুৱা এটো সম্ভৱ নহয় যে এদিন আপোনালোকে দিনটো বহিব দিনৰাতি বহিব বা দুদিন এক সপ্তাহ বহিব আৰু গুটে abbreviations মুখাস্ত কৰিব that is not possible যিমান abbreviations আছে সব মুখাস্ত কৰিব that is not possible okay so wherever you are getting important dates wherever you are getting abbreviations okay keep in mind tate পঢ়ি লব then and there and you are done with that isn't it so under IMD bole jodi ami kom we know this is Indian Meteorological Department IMD hone and it was established in 1875 etu ami janibo lage 1875 kete establish kora hoisile aru kar under at function kori ase this is the agency of Ministry of Earth Science of Government of India okay Ministry of Earth Sciences ঠিক আছে next এটা আমি কি কৈছো যে AMDR technology now what is AMDAR okay AMDR weather observations AMDR বুলি কলে আমি কি বুজিম যে aircraft meteorological data relay okay aircraft meteorological data relay tar mane ki yate ki naam yate ki word paiso ami what term are we are getting the term of aircraft or logot ami ki palu meteorological data relay tar mane aircraft buli koar logore ami ki bujibo lagibo je jekhini amar ta data ahi ase whatever data we are receiving okay via whom are we getting this meteorological data via the different aircrafts namtur porai bujibo parim na nwarim যে যিখিনি আমাক ডেটা আহি আছে যিখিনি আমাৰ মেট্ৰলজিক্যাল ডেটা আহি আছে হেতু কোনে আনিছে আমাৰ কাৰণে এয়াৰক্ৰাফট সমূহে আনিছে এনেকে মনত ৰাখিব পাৰো এয়াৰক্ৰাফট মেট্ৰলজিক্যাল ডেটা relay right easy to remember মনত ৰাখিব পাৰি fine এতিয়া আপোনালোকে চাওকাতে কি হৈ আছে AMDAR is used to collect meteorological data worldwide by using commercial aircraft এই কথাটো মই এই মাত্ৰ আপোনালোকক কলো না নাই এই মাত্ৰ কলো যে meteorological data কেনেকৈ কালেক্ট কৰিছে গুটে বিশ্বত worldwide they are collecting this data with the help of aircrafts okay our aircraft help keneke data is collected by the aircraft navigation system aircraft ekhono jitu amar navigate kori jay agboy jay navigation system jitu ase via it this data is being collected temperature kiman ase pressure kiman ase baki levels keneke gute bostu khini ki levelot ase he gute data khini instantly they are getting it from the aircrafts ঠিক আছে data collected by the aircraft navigation system and the onboard standard temperature and static pressure the data is then processed before linking them down to the ground either via satellite like ASDAR okay jikhini data collect kore hekhini process kori tar pisot it is linked them to the ground via satellite links ta mane jiman khini on flight ase aircrafter jitu kotha koi ase commercial aircrafts hekhini instant live data they are able to gather and they are processing and forwarding the data so yate eta ki koi ase Indian Meteorological Department they may soon get additional sets of AMDAR weather observations this you can write under your technology paper this will come under your technology paper ঠিক আছে MCQ কাৰণে এখিনি আপোনালোকে চাব পাৰে ঠিক আছে all right next
ইয়াতে দুটা বস্তু ইনক্লুড কৰা আছে এটাটো হল যে নাৰ্সিং প্ৰফেশনালস ফ্ৰম মণিপুৰ দে গেট নেশনাল ফ্লৰেন্স নাইটিঙ্গেল অ্যাৱাৰ্ড এটো পিওৰলি এমসিকিউ বেস দুইটা পিওৰলি এমসিকিউ বেস আৰু সেকেন্ড এটা বেলেগ এটা নিউজ আছে দ্যাট ইজ সিএম লঞ্চেস থিম সংস অফ মণিপুৰ ফেষ্টিভেল সো মণিপুৰ ফেষ্টিভেলটো কি হয় কি নহয় হেখিনি আমি চাবলে গৈ আছো very good morning প্ৰিয়ল কলিতা good morning সৌৰভ good morning hello okay so CM launches theme song of Manipur festival. Manipur key festival Sangai festival. Important to remember the name Sangai festival. Sangai festival kot pate Sangai festival Manipurot pate. Sangai kot hoy Sangai hoy Manipurot. Kihor karne pate to promote tourism. If you remember ami festivals of Assam, festivals of Northeast, ebilak bostu ami discuss korisu kintu already. Haine? Yes, Sukleshwar Sharma. Very good morning, Sukleshwar. Yes, so yare pora amar basically ate apnalok eku hudibologia nai apnalok nuhude porikhat ma agote kode question kani ke hebo janibo lage porikhat ketiao nuhude se Manipuror CM theme song to launch kit kun tarikhe korisile nuhude never apnalokor karone important Sangai festival kot hoy kihor karone hoy Juakali jeneke ami Nongkhremor kotha patisilu Juakali. Nongkhrem kune celebrate kore the Khasi tribe. Which goddesses is worshipped? Sinblay, Kablay, Sinchar. Ei bostukhini questions ahe directly. Ami hekhini discuss korisu Juakali. Hoy আজি মই আপোনালোকক কৈছো মণিপুৰত কোনটো ফেষ্টিভেল সেলিব্ৰেট কৰা হৈছে সাংগাই কিহৰ কাৰণে এটো পাতিছে টু প্ৰমোট টুৰিজম প্ৰমোট কৰিবলৈ কাৰণে ৰাইট ডান Next yet apolok eta bostu monot rakhibo lagibo this is again from Manipur this news is again from Manipur this first one 3 nursing professionals from Manipur get national Florence Nightingale award yeta just eta bostu apnaloke monot rakhibo lage eta bostu apnaloke monot rakhibo lage yate the Florence Nightingale award to kihor karone dia hoy why is it given why is the Florence Nightingale award given kihor karone dise etu for the very good services of the nursing professions kak dia hoy nurses given to nurses okay eta Manipur kun tini gora ki nursok dia hol he nambur mur lagise to nuhudhe porikha they will not ask you but you should know regarding this award je Manipur kak dile kun ke gora ki nursok dile hetu nuhude thik ase but what is this award related to what is it associated with Florence Nightingale award this is important to know thik ase kune die constituted by the Ministry of Health and Family Welfare etu di ase am I clear all of you buji pai ase na je hokole sai ase Sandramika hello Priyal Sukleshwar Saurav buji pai ase na yes all right moving ahead this comes from your the Hindu this is again important this is important for your MCQ this is important for your MCQ and this is to some extent also important for your GS3 okay GS3 karone etu important বুজি পাইছে ওকে গুড চন্দ্ৰামিকা শুক্লেশ্বৰ গুড আপোনালোকে আনসাৰ্স বোৰ লিখিবচোন আপোনালোকে আনসাৰ্স বোৰ লিখিব ডেইলি ক্লাস বোৰ চাই থাকে আনসাৰ্স বোৰ কেলে নিলিখে মই অকল কেজন মান মই কলো মই যে স্পেসিফিক কেজন মান স্টুডেন্টৰ আনসাৰ পাও লিখে ট্রাই কৰে কিন্তু বাকি আপোনালোকক কিন্তু মই না ট্রাই কৰা নাই দেখা and please like and share the session okay kindly hit the like button and share the session okay so this is important for your MCQ ki koise the first privately developed rocket all set for launch okay privately developed rocket launch hobole goi ase thik ase important hobo na news this news is very much important azi the Hindu khonat ahise okay all right so here if we talk about that India's first privately developed rocket the name is Vikram S ঠিক আছে আৰু কোনে ডেভেলপ কৰিছে who has developed it Skyroot Aerospace এটো বহুত নিউজত পাব আপোনালোকে নিউজত দেখিয়ে থাকিব এটো ঠিক আছে Skyroot Aerospace কোৰ হয় হায়দৰাবাদ লিখি ৰাখিব পাৰে হায়দৰাবাদ ঠিক আছে then
এতিয়া next কি কৈ আছে that Skyroot Aerospace কাৰ লগত কোলাব কৰিছে collaborated with ISRO okay launch যে কৰিবলে গৈ আছে launch to কৰ পৰা হ'ব launch to ISRO পৰা হ'ব Sriharikota the launch pad okay the launch pad okay next কি কৈ আছে কেতিয়া হ'ব at this date the date given here is 12th to 16th of November provided the weather conditions are good ঠিক আছে and the mission name over here is Prarambh the beginning আৰম্ভণি আমি যে কোন start something start কৰা আৰম্ভ কৰা Prarambh ঠিক আছে ইয়াত এতিয়া এইখিনি আমাৰ MCQ point of view পৰা এই পইণ্ট কেটা ইম্পৰ্টেন্ট নেক্সট কথাটো আহিলে যে যেতিয়া আমি সায়েন্স এণ্ড টেকৰ কথা কম সায়েন্স এণ্ড টেকৰ যেতিয়া আমি কথা কম space technology becomes a very important topic for your GS3 paper space technology ঠিক আছে আৰু space technology বা space research বা spaceৰ লগত যিমানখিনি কাম আছে বা যদি আমি ইসৰো কথা কওঁ all of it আমি দেখিছো যে for many years for good number of years completely governmentor controlot asile yes governmentor controlot asile all right আপোনালোকে যদি বাহিৰৰ বেলেগ কান্ট্ৰিজ বিলাকৰ চাই আপোনালোকে বাহিৰৰ কান্ট্ৰিজ বিলাকত কি দেখিব যে প্ৰাইভেট অৰ্গানাইজেশনছ বিলাকে কোলাব কৰি পেলাই তেওঁলোকে কিন্তু স্পেস ৰিসাৰ্চ টু ডেভেলপ কৰি আছে Space research is being developed by the private organizations. Okay, aru yate a private organizations kele mo mention korisu because fund becomes a very very crucial factor in matters of space research or space organization. R&D research and development khube besi dorkar. Okay, and if we are a country, we are a nation of such a huge population, jeto amar population hoy okay we have to provide all the amenities gutekini amenities ami diboi lagibo tar upor research and development karone jiman funding lage where do we get all the funding understood ei kotha kini bhabi pelai etia now slowly it has been brought to light that okay private organizations or privately if anybody wants to work they can come and collab with ISRO and they can work hand in hand they can work together aru etur pisot ahise newsot apnalokor Skyroot Aerospace the first one privately developed aru eta kotha ami janibo lage bostuto ki hoy jeta ami ei je space or kotha koi asu space tech or kotha koi asu here again we need to understand satellite aru etu launch koreba whatever they're going to do with the satellite to carry kune koribo who will be carrying it the rocket ekita bostu aploke ekdom basic this is very basic this we need to understand so jeta ami likhi motita ami ei bostu kini kintu okoman points kintu include koribo lagibo je funding where are we going to get the funds why are private players entering this area why private players kio ahise kio government allow korise private players ahibole because we want to expand and we want to take the help of the private players research and development funding in all aspects yes clear all right good morning monokolita hoday deri ki ahe deri ki ahi pelai hude ma'am deri hol neki hoday deri ki ahe session to share koribo good morning Parishmita Hukleswar Sharma ma'am DRDO president name please DRDO president mo last jitu swa monot pore if I'm not wrong that is Kamath ebar check koribo son etu ebar check koribo Kamath okay just check it once okay baro next this is something very important okay non-consensus in derailing counter-terror diplomacy non-consensus what is the meaning of consensus consensus word to meaning ki hoy what does consensus mean consensus mane ki
consensus একেলগে আহি পেলাই এগ্ৰি কৰাটো বুজাব না ইংলিশ ক্লাছত কৰিছে না consensus ইংলিশ ক্লাছত consensus ৰ মিনিং কৰিছে না synonym antonym কৰিছে না নাই yes মই কি কম consensus that whatever I am saying Hukleswar Sharma is having a giving his consent বুলি কোন আমি term to consent agree কৰা ঠিক আছে কথাটো সবে একেলগে মিলি পেলাই এগ্ৰিমেন্টত আহিছে সো এটা কি কৈছে যে no consensus is derailing counter terror diplomacy তা মানে here we are talking about counter terrorism okay so India is constantly fighting with terrorism etu ama kuno porhabo na lage kuno kobo na lage India is a terrorism fight kori ase from the day of its independence hei kotha to kuno ama porhabo na lage hikabo na lage isn't it but the thing is again ma apnalok je kisuman kotha kon je look back into history India kintu jetia agote terror attacks bur hoisile আগতে যেটা ইন্ডিয়াত টেরর অ্যাটাকস বু হৈছিলে প্লেন হাইজ্যাক হৈছিলে মনত পৰে না আপোনালোকে সাকে মই তেতিয়া সাকে স্কুলত পঢ়ি আছিল নেকি প্লেন হাইজ্যাক হৈছিলে যেতিয়া আপোনালোক তো আৰু হৰু সাকে তেতিয়া হলে ওকে প্লেন হাইজ্যাক হৈছিলে মনত পৰে না 31st ডিসেম্বৰ এই ডিসেম্বৰ একদম হেকত নিউ ইয়াৰ সেলিব্রেশন নহয় এনেকুৱা বহুত আই ৰিমেম্বৰ প্লেন হাইজ্যাক ওকে সো হেনেকুৱা যেটা হে টেৰৰিজম অ্যাটাকস বিলাক বা টেৰর অ্যাটাকস বিলাক যে ইন্ডিয়াত হৈছিলে ঠিক আছে then what did most of the western nations and specifically মই যদি USA এর কথা কবলে যাও কি কইছিলে that is India's internal matter statement নেদিলে ঠিক আছে statement নেদিলে when did USA কেতিয়া কলে যে গ্লোবালি আমি টেৰৰিজম কাউন্টাৰ টেৰৰিজম কৰিব লাগিব গ্লোবালি যে আমি টেৰৰিজম অ্যাটাক কৰিব লাগিব after 2611 কৈছিল after the World Trade Center attack okay tar pisot USA koise যে let's fight terrorism globally all countries come together and let's fight terrorism so ei hokole mili pele eta je mechanism create koribo okay eta je mechanism create koribo to fight terrorism to define terrorism where is the definition of terrorism terrorist definition ki kot ase okay there is no consensus in this matter only no consensus in this matter 9/11 yes mo kote bhul hoisile understood India jetia eta international platformot kunba eta outfitok okay kunba eta outfitok jetia terror hisabe you know it wants to ban it who gives its veto that is China UNSC resolution as etu কথা মই আগতে দিন ডিসকাস কৰিছো ক্লাছত এডু সেশনতে কৰিছিলো নিউজপেপাৰ এনালিসিস সেশনতে মই রেজোলিউশন 1267 ডিসকাস কৰিছিলো very important ইউনাইটেড নেশনসৰ কথা কৈ আছো সিকিউৰিটি কাউন্সিল ঠিক আছে সো ইন্ডিয়া যেটা কিবা এটা কৰিবলৈ বিচাৰে ভেটোটো কাৰ পৰা হে চাইনাৰ পৰা ভেটোটো আহি যায় they are not in the mood of declaring it okay so আমি কৈ আছো যে আমি টেৰৰিজম স্টপ কৰিব লাগে we need to you know act against terrorism but the parties are not coming together. So this becomes an important question for all of us that can the world come together under the counter-terrorism mechanism? Okay, A2 আপোনালোকে লিখিবলৈ try কৰিব পাৰে. This article will help you there. Okay, আৰু ইয়াতে কি মেনশন কৰিছে? That India decided to host a special session of the UN Security Council's Counter-Terrorism Committee UNSC CTC ক'ত হৈছিলে মুম্বাই and Delhi. এইটো ইয়াতে আপোনালোকে পাব, এই নিউজটোত পাব. Plus these matters are discussed here. বুজি পাইছানে যেতিয়া ইন্ডিয়াই কৈ আছিল যে গ্লোবালি ফাইট কৰিব লাগে then nobody came and stood by India but again নিজৰ ফ্ৰান্সত যেতিয়া অ্যাটাক হল now France is coming and becoming friends with India ঠিক আছে everybody is facing it each nation is facing it now it's time that all of them come together and globally they face this issue ঠিক আছে এই আৰ্টিকেলত আপোনালোকে হেতু পাব page number 6 if I'm not wrong yes opinion যেটো দিয়ে যে no consensus in derailing counter terror diplomacy important হয় GS 2 পেপাৰ খনৰ কাৰণে ঠিক আছে okay
Next, this is again directly for your MCQ. It is completely purely MCQ based hoy to new crab species found in Tamil Nadu. Ekhon Hindu khonote dia ase. Ekhon Hindu khonote dia ase. Yes, Black Day of USA. Yes, 9/11. Right. Right. Okay. So, yate ami ki koi aso that researchers discover a new species of estuarine crab. Estuarine crab. Iti ami janibo lagibo je estuarine mane ki? Estuar mane ki? Okay, this is again geography related. Geography. Okay, it directly MCQ karone etu eko mains eko nai ate directly MCQ monot rakhibo yare thik ase. So estuary boli jodi ami koi estuary etu meaning to ki hoy that position where a river it meets the ocean, that point nodi to ahi pele jeta hagorat pore. Why? River is having fresh water, ocean is having salty water, hoy na hoy nodir fresh water of the river jito ami ko. And the ocean, when we talk about ocean, it is saline water. Yes, this meeting point, it is a very good breeding ground for various marine species. Khub dhuniya eta breeding ground hoy. And here in this estuary, etuk estuary boli koa hoy, tat paise eta notun species ki hor crabor, estuarine crab. Ki naam dise Pseudohelys annamalai. Okay, Pseudohelys annamalai. Kihor recognition in the recognition of Annamalai University, 100 years of service. Annamalai University, 100 years of service. Hetok recognize kori pele Annamalai naam tu eta lagaise Pseudohelys annamalai. Okay, kot poa goise Tamil Nadu. Tamil Nadu kot in the mangroves of Parangi Petai, kot Velar River, Kudalur district. This you need to remember. This you need to remember. Velar River kot ase hudibo pare. Kudalur district kot poa goise. This he kane goto directly MCQ karone ekhini sale hobo. Thik ase buji paise? All right. Next. Next ki koise ate? A necessary signal. A necessary signal etu article pohibo dei. Etu article pohibo. See. COP27. Last moi a newspaper analysis session to start korisilu 12 October. 12 October start korisilu. Aji hobole goi ase aji hoy amar 9 November. Hoy aji 9 November. Ei gute homoyswat moi jikedin ei topic to discuss koriso nai bolileo proyek dine climate change or topic daily ahise, daily newspaper ase, daily আপোনালোকে চাব পাৰে প্ৰত্যেকটো সেশনত মই climate change কথা পাতিছো সাগে কৰবাত এদিন দুদিন মিস গৈছে বাট মোৰ লাগা নাই মিস গৈছে যে মোৰ জিমানটো লাগিছে climate change কথা আমি প্ৰত্যেকটো সেশনত পাতিছো because newsত আহি আছে regularly আহি আছে something or the other, either food security or energy security or food crisis, energy crisis, COP27, COP26, life movement, daily news at ase. Hetu karone jeta porikhat questions bur ahe, ami je koi bila question kor pora ahise, kor pora nohoy bila question e newspaper pora ahe. Questions bila newspaper pora ahe. ঠিক আছে regularly gute bossor to jodi eta topic apunar news ot thake ta question kyo nahibo, you will tell me. Zuabar APSC mains ot IR, okay, IR jikhon paper thake option jikhon hoy tat apnalok mane directly question dise India Afghan relations, Indo Myanmar relations, direct question ঠিক আছে গুটে বছৰ to news ot ase matter keta kele exam ot no hudibo baro. So আপোনালোকক যদি মই কওঁ যে climate change or questions আপোনালোকে পাবই পাব, it can be anything. মই কৈ আছো food security হ'ব পাৰে, health crisis হ'ব পাৰে, COP27, it can be anything. You মানে 100% you can expect questions. ঠিক আছে stubble burning ইমান বেছি নিউজত আছে every day মানে climate change I am talking it as an umbrella topic. তাৰ under বহুত টপিক আছে যেটো পাঞ্জাবৰ stubble burning, Delhi যেটো restrictive measures, graded response কথা আমি পাতিছো, COP27 এতিয়া চলি আছে হয়নে, energy crisis কথা আহি আছে, European countries opening their coal reserves, এবিলাক নিউজত আহি আছে because of the Russia Ukraine war, regularly পাতি আছো. So এই ধৰণৰ টপিক বিলাক মই এটা umbrella topic বুলি কৈছো
ক্লাইমেট চেঞ্জ তাৰে আন্ডাৰত কিন্তু এই ধৰণৰ টপিকছ গোটেইখিনি ইনক্লুড হৈ যায় তো আজি আপোনালোকে আজি আকৌ পাব হিন্দুখনত কি লিখিছে নেসেসারি সিগন্যাল আৰু এই বস্তু আমি যোৱাকালি ডিটেইল ডিসকাশন কৰিছো যোৱাকালি সেশনটো চাব ডিটেইল ডিসকাশন পিডিএফ বিলাক আপোনালোকে পাই যাব দেই GNGS বাই জাহনু এইটো টেলিগ্ৰাম চেনেলত আপোনালোকে পিডিএফ বোৰ পাই যাব সো যোৱাকালি আমাৰ ইউনাইটেড নেশনছ সেক্ৰেটাৰী জেনেৰেলে কি ক'লে এন্টনিও গুটেৰেছ that humanity has a choice cooperate or perish ক'ত ক'লে এইটো COP27 that either you cooperate with each other or you perish এইটো মই যোৱাকালি পৰা ডিটেইলছত ডিসকাস কৰিছো আৰু মই লিখিও দিছো discussed in details in last two sessions বুলি ক'লে সাগে ভুলে হ'ব মানে মাল্টিপল সেশনছত এইটো মই ডিসকাস কৰিছো তাতে কি কৈ আছে যে again we talking about COP27 and the upcoming food crisis মই last sessionত বহুত ডিটেইল ডিসকাশন কৰিছো কিয় ফুড ক্ৰাইসিস হ'বলে গৈ আছে ফুড ক্ৰাইসিস আৰু ৰিসেশন কিহৰ কাৰণে হ'বলে গৈ আছে এটো কথা আমি লাষ্ট ক্লাছত পাতিছো ফুড ক্ৰাইসিসৰ কথা কি কৈ আছে because of climate change okay there can be sudden droughts there can be sudden flood climate change hoy ase iman rapidly okay so food crisis major food crisis is coming up second reason of food crisis is the Russian Ukraine war apnaloke ji hokale class to saise apnalok sage monot ase which country host COP27 Egypt that is Egypt ma koi aso last regularly koi aso COP27 Egypt COP26 Glasgow monot rakhibole ebilak G20 presidency কাৰ হাতলে আহিছে ইন্ডিয়া এইবিলাক মনত ৰাখিব ঠিক আছে এতিয়া কি কৈছে চাব ইয়াতে আচ্ছা মই যে আপোনাক ফুড ক্ৰাইসিসৰ কথাটো কলো ইয়াতে মই এটা পইণ্ট আধা থাকি গল that because of the Ukraine and Russia যিখন war চলি আছে তাৰ কাৰণে ফুড সাপ্লাই কমি গৈছে food supply has been reduced and this is affecting countries you know the developing and the underdeveloped nations jodi ami ko for example Bangladesh for example moi jodi ko Thailand why are these countries being dragged in because of the outcomes of the war eulokor ki dokh what is India's fault what is Bangladesh's fault what is Thailand's fault in the Russia and Ukraine war but they are going to fear they are going to face the burn of it they have to face the burn of it because food crisis hobole goi ase thik ase health crisis because of climate changes because of climate COP27 ki discuss kori ase ebla kotha to discuss kori ase no health crisis আজি ate apnaloke energy crisis er kotha to napai kintu yar agote energy crisis er kotha already discuss kora hoi goise energy crisis because of the Ukraine and Russian war ঠিক আছে এই পয়েন্টস বিলাক আপোনালোকে হেকাৰণে গৈছে যে লাষ্ট গুটে কেদিনৰ কিনো ক্লাसेस পুৰ চাপ তেতিয়া পয়েন্ট বোৰ ৰিলেট কৰি প্লে আনসাৰটো লিখিবলে পাৰিব okay কি কৈছে essential principle remains constant how to ensure that all countries contribute to paying for what it takes to avoid the consequence of global warming all the countries they have to come together and work against global warming ekaloge we cannot play the blame game joakali moi jitu patisilu the developed countries are blaming the developing nations are blaming the developed countries je apunaloke agote iman emission korile hetu karone eta iman global warming hoy ase developed countries e koise je tumaloke iman eta emission korisa hetu karone global warming hoise ami to eta emission kora nai countries like USA and all the other developed nations moi okol ekhoner naam koiso all developed nations and developing countries e ki koise je ami to eta economic development er karone kaam koriboi lagibo we have to work for economic development আপোনালোকে তো অলৰেডি আপোনালোকৰ ইন্ডাষ্ট্ৰিয়েলাইজেশন কৰা হৈ গল you all are done with your industrialization আপোনালোকে তো আগতে কন্ট্ৰিবিউট কৰি দিলে so this blame game is going on and এইটো কাৰণে যোৱাকালি কি ক'লে UN Secretary General that either you cooperate or you perish আজি আমি কি পঢ়ি আছো এইটো আৰ্টিকলত আপোনালোকে কি পাব that all the countries they have to come together to fight global warming একেলগে ঠিক আছে without compromising economic development যাতে যদি মই আপোনালোকক উদাহৰণটো দিবলৈ যাও যে দিল্লীয়ে যেটো একচন লৈছিলে যে আমি কনষ্ট্ৰাকচনৰ কাম বন্ধ কৰাই দিম গাড়ী মটৰ চলা বন্ধ কৰাই দিম
অফিচলৈ যোৱা মানুহ 50% কৰি দিব এইবিলাক নিউজ আমি অলৰেডি ডিসকাস কৰিছো আগতে অলৰেডি ডিসকাসড বুজি পাইছে না তেজো মায়া আজি অকমান কিবা টেকনিক্যাল প্ৰবলেম হৈ আছে ঠিক আছে আপোনালোকৰ ক্লাছটো এন্ড কৰি পেলাই আই উইল বি ওয়াৰ্কিং অন দা ভয়েস ঠিক আছে আজি ক্লাছৰুম অকমান পিছত আপোনালোকৰ ক্লাছটো শেষ কৰি পেলাই মই আই উইল ওয়াৰ্ক অন দা ভয়েস ওকে মই টেকনিক্যাল টিমক কৈ থোৱা আছে ঠিক আছে কিবা এটা ইস্যু এটা হৈছে ফাইন সো মই আপোনালোকক কৈছো যে দিল্লী কি কলে যে গাড়ী চলা বন্ধ কৰিব 50% মানুহ অফিচলৈ যাব দেন আৰ উই ইন আ ৱে ষ্টপিং দা ইকোনমিক ডেভেলপমেন্ট ইকোনমিক ডেভেলপমেন্ট স্টপ হৈ যাবলৈ নাই মই যদি কনস্ট্ৰাকশনৰ কাম ৰখি দিও মই যদি গাড়ী হুমাবলৈ নিদিও ট্ৰাকস এন্ট্ৰি কৰা বন্ধ কৰাইছে দিল্লী ভিতৰত পলিউশন বাঢ়া কাৰণে this kind of top things we need to understand this thing we need to discuss je ami kenekwa ta mechanism develop koribo lage jota amar economic development to rokhi na jay plus ami jate amar environment to bhalke rakhibo paro for this cooperation of the developed countries are required in matters of technology and in matters of fund developed countries khini etu develop kori pela technology ba funding to kak dibo pare amar developing nations khinik বুজি পাইছে না মই কি কবলে ট্রাই কৰিছো this topics I have been constantly discussing regularly last কেইদিনমান ৰেগুলাৰ ডিসকাশন হৈছে সো যিসকলে নতুনকে চাই আছে আপোনালোকে আগৰ গুটে সেশন খিনি চাব GNGS by জাহনু এটো টেলিগ্ৰাম চেনেলত আপোনালোকে PDF খিনি পাব ঠিক আছে ইম্পৰ্টেন্ট টপিকস কি হয় মই হেখিনিও লিখি দিও টেলিগ্ৰামত আনসাৰ ৰাইটিং কৰি দেখাব পাৰে এখিনি আপোনালোকে চাব ঠিক আছে ওকে লাষ্ট ওয়ান ফৰ টুডে এখন আপোনালোকে আজি হিন্দুখনত পাব Chiefs of Indian French Air Forces joined the ongoing Garuda 7 air exercise. Okay, air exercise Garud 7. So etu kar majot choli ase India aru France. Quote hoy ase where is this going on? That is my question to all of you. You all are going to give me the answer. Where is Garuda 7 going on? Quote hoy se etu Garud 7. ঠিক আছে kar majot hoy India and France. এই questions এনেকুৱা ধৰণৰ questions মই আগতে ক্লাছত কেইবাবাৰো কৈছো military exercises army exercises this is very important for any exam কোন কেখন দেশৰ মাজত কোন কেখন কান্ট্ৰি মাজত exercises বুৰ হয় military exercises operations বুৰ exercises বুৰ হয় directly MCQ questions সোধে so I'm just trying to provide a few of them to all of you sampriti বুলি এটা আপোনালোকে পাব ইণ্ডিয়ান বাংলাদেশ মিত্ৰ শক্তি ইণ্ডিয়া এণ্ড শ্ৰীলংকা ওকে বজ্ৰ প্ৰহাৰ ইণ্ডিয়া এণ্ড USA যুদ্ধ অভ্যাস এইবিলাক কোৱেশ্চনছ আহে পৰীক্ষাত অকল APSC প্ৰিলিমছ বুলি নহয় দেই গৰুড শক্তি বুলি এটা আছে চাওক ইণ্ডিয়া এণ্ড ইণ্ডোনেছিয়া এণ্ড দিস ইজ গৰুড 7 ওকে শক্তি এক্সাৰসাইজ ইণ্ডিয়া এণ্ড ফ্ৰান্স সোধে কোৱেশ্চনছ এইবিলাক ধৰ্ম গাৰ্ডেন ইণ্ডিয়া এণ্ড জাপান সূৰ্য কিৰণ সিম্বেক্স শক্তি এক্সাৰসাইজ Korpat, India and Thailand, okay, with multiple countries in the military, the army, they enter into exercise missions, okay, and I look at the training dia, duikhon dekhor, jiman kini military exchange koribo pari, kini training telokok dia hoy, thik ase, Bipasha Borua, bahut diner murat dekha palo, ki khobor, okay, Sangeeta, okay. ঠিক আছে সো এখানে আপোনালোকে চাব পিডিএফ খিনি গুটেখিনি ডিটেইলস আপোনালোকে পাই যাব this was all for today this is regarding our APDCL batch আমাৰ ক্লাसेस বুৰ চলি আছে যিসকলে জয়েন কৰিব বিচাৰিছে জয়েন কৰিব পাৰে APSC ফাউন্ডেশন batchৰ আমাৰ ক্লাস চলি আছে prelims mains and viva complete package at a very minimal cost of 4500 after discount code is Y569 this is after discount okay APSC prelims batch আমি 21 নৱেম্বৰৰ পৰা ক্লাস স্টাৰ্ট কৰিবলৈ গৈ আছো General Studies paper 1 and paper 2 the CSET paper everything is going to be covered Assam related classes the Assamese section Assam section Assam GK and all the other important topics we are going to cover it separately in the prelims batch okay so for any queries any doubts regarding the batches or regarding any other thing of the 247 Northeast you can reach out to me this is my official mail ID I'm also available across all the social media handles this is the code to avail a discount for all the batches and for all the books Y569 code to আপোনালোকে মনত ৰাখিব ইউজ কৰিব যেটা ইউজ কৰে তেতিয়া আপোনালোকে ডিসকাউন্টস বোৰ পাব যদি কোড ইউজ নকৰে ডিসকাউন্টস কিন্তু নাপায় ঠিক আছে yes
Thank you so much for being there and for joining in the session. Ji hokole Telegram channel to join korane apnaloke Telegram channel to join koribo nohole apnaloke PDF bur pabole digdar hobo. Thik ase amar YouTube classes or gutei khini PDF moi upload kori diu GNGS by Jahnu etu Telegram channel ot. Thik ase. Thank you so much. See you all again. See you all tomorrow at 11:15 with another session of newspaper analysis. Till then, take care all of you. Bye bye. And this is Jahnu signing off.